Herkese selam. Bu videoda biyoritmin fiziksel devrenin pozitif ve negatif dönem etkileri, sağlığımıza etkileriyle fiziksel pozitif ve negatif dönemlerde yapılması gerekenler anlatılacaktır. Biyoritmin fiziksel devre farkındalığı ne fayda sağlar? Hangi faaliyet söz konusu olursa olsun, işlerin yürütülmesi sırasında olumlu sonuçların elde edilmesi için fiziksel yeteneklerin elverişli olması şarttır. Aslında fiziksel devrenin pozitif veya negatif dönemden hangisinde olduğumuzu günün ilk saatlerinde fark etmemiz mümkündür. Yataktan kalkarken iki şey olabilir. Ya yataktan zımba gibi sıçrayıp çıkarsınız ya da sersem gibi kalkıp mecalsiz bakınırsınız. Şayet fiziksel devrenin pozitif dönemindeyseniz kendinizi gayet iyi hissederek uyanmaya başlarsınız. Sonrasında örneğin erkeklerin sabah tıraşı sorunsuz olur. Sabah işe giderken istasyona yaptığınız yürüyüşü yapmamış gibi kendinizi hafif hissedersiniz. Diğer günlerde yolda sizi geçenleri şimdi geçtiğinizi fark edersiniz. Kalabalık bir trende ayakta kaldığınız zaman ya da kendiniz tirakiyken sigara içilmeyen bir vagona binmek zorunda kaldığınız zaman kızıp söylenmezsiniz. İstasyondan büroya, fabrikaya ya da herhangi bir iş yerine uzun adımlarla yürürsünüz. Şayet bir büroda çalışıyorsanız yerinde duramama gibi bir hal yaşarsınız ve masanızın başında uzun süre oturup kalmak istemezsiniz. En ufak bahane ile yerinizden kalkıp dolaşırsınız. Fakat negatif dönemdeyken hikaye hiç şüphesiz ters yüz olur. Yataktan kalkmak bir mücadeleyle olur. Hele ayakta durmak daha da büyük bir mücadeledir. Örneğin erkekler için sabah tıraşı tehlikeli olur. Cilt sert ve pürüzlü olduğundan jilet kesiklere sebep olur. En ufak çizik bile müthiş acı verir. Kahvaltı bile yapamazsınız. Bir lokma yiyecek halde değilsinizdir. İş yerinizde o günün bitkin geçer. Bu bitkinlik akşam eve geldiğinizde de devam eder. Uykunuzu da tam alamamış olarak uyanırsınız. Kısaca olaylara pozitif dönemde yaşadığınızın tersi bir tepki verirsiniz. Canlılığınız kaybolur. Bazen belli günler zihinde daha kuvvetli olarak yer işgal edebilir. Örneğin genelde kadınların başına gelebilen bu günlerde sebepsiz düşmüş olabilirsiniz. Alışveriş yaparken ayağınıza kramp girmiş olabilir. Eve yeni bir düzen verirken merdiven kaymış ve başınıza bir kaza gelmiş olabilir. Kritik günde başınıza gelen bir performans düşüklüğü veya kaza kabiliyetinizin yanlış yorumlanmasına sebep verebilir. Fiziksel devrede devrenin 1. 12. ve 23. günü olmak üzere 3 kritik gün bulunmaktadır. Fiziksel devrede 2 mini kritik gün vardır. Birincisinde devrenin 7. günü fiziksel yeteneklerinizin en fazla potansiyele sahiptir. İkincisi olan devrenin 18. günü ise uyuşukluğun en fazla olduğu gündür. Ne enerji vardır ne de herhangi bir şey yapma hevesi. Sporculara bugün de antrenman yaptırması tavsiye edilmez. Ağır fiziki işlerin fiziksel devrenin 1 ila 11. günler arasında yapılması performans açısından iyidir. Diğer günlerde yapılacak bir aktivite için de aynı güce sahip olmayacağınızın bilinmesi önemlidir. Her türlü ihtimal içerisinde fiziksel ritim temel kas liflerimizle alakalıdır. Bedenimizdeki her şey bir ritme ya da kesin devreselliğe sahip olduğundan bir şekilde fiziksel yeteneklerle ilgili her şey fiziksel ritmin bu tezahürüne bağlı olarak faaliyet gösterebilir. Hepimiz biyolojik saatlere sahibiz ve onlara uyarız. Biyoritimler bizzat sebep-sonuç etkisine sahip değildirler. Bunlar sadece en iyi sonuçları elde etmek için olayları zamanlama konusunda tespit edilmiş kural ve prensiplerdir. Sporcular geçici zayıflıklarını hesaba katarlar ve formda olduklarında bundan yararlanmaya bakarlar. Örneğin rakibin ritimleri uygun dönemde olup da şampiyonun ters bir dönemde ise avantaj rakibe geçer. Fiziksel devrenin sağlığımızla ilgisi var mıdır? Fiziksel devrenin negatif döneminde sağlık faktörü güçlü bir şekilde devreye girer. O sıralar soğuk algınlığına, yetersiz ya da düzensiz yemekler yüzünden hazımsızlığa ve sonuç olarak beden fonksiyonlarımızın alt üst olmasına daha meyilli, ağrılara karşı daha hassas olursunuz. Bir yeriniz kesildiğinde kan daha fazla akar ve hastalıktan kurtulmak diğer zamanlara göre daha yavaş olur. Bazı doktorlar hastanın daha çabuk iyileşmesi için ameliyatı onun fiziksel devresinin pozitif döneminde yaparlar. Hatta ilaç kullanımında bile pozitif ve negatif dönemlerin etkisi vardır. Fiziksel negatif dönemde kendinize dikkat edin. Normal gücün düşük olduğu bu dönemde bir öğün unutulursa ya da ayaküstü geçiştirilirse zihinsel faaliyetlerde donuklaşır. Yüksek tansiyonlu ya da kalp hastalığı rahatsızlığı olanlar
Biyoritmleri ters dönemdeyken araba kullanmaktan kaçınmalıdırlar. Bu dönemdeki yüzdüğümüzde ayağımıza giren bir kramp, körlemesine bir panik yaratıp boğulmaya sebep verebilir. Boğulma olaylarının çoğu ikili kritik günde olmuştur. Muntazam yemek, biraz jimnastik ve biyoritim şekillerinize uygun bir çalışma programı, yeteneklerinizi ve başarılarınızı artırır. Potansiyelinizin düşük olduğunu bilmeniz, aksi durumda karşılaşacağınız gerilimi bir miktar zayıflatacak ve ortaya çıkacak sorunları azaltacaktır. Biyoritimlerinizdeki tehlike işaretlerini okuyabilmeniz ve gerekli ayarlamaların yapabilmeniz sayesinde doğabilecek sorunları çözmek çoğu zaman kolaylaşır. Çoğumuz kolayca görmezlikten gelebileceğimizi düşündüğümüz fiziksel sınırları kale almayarak sinirli yaşarız. Fiziksel devrenin dikkatle gözlemlenmesi, onsuz daha iyi iş görebileceğimiz birçok gereksiz stresi hafifletebilir. Negatif dönemlerde yapabildiğiniz kadar işleri kolaylaştırmaya gayret edin, pozitif dönemlerde ise aşırıya kaçmayın. Biyoritimlerle yapılacak bir rejim arasında bir ilişki var mıdır? Makul ve iyi planlanmış bir rejime, fiziksel ritim negatif dönemdeyken ve tercihen yükselmekte olan zihinsel kritik günün hemen ardından başlayın. İrade gücünü kontrol etmeye ihtiyacınız vardır ve bu kontrol zihinsel ritim pozitif dönemde ise daha kolay olacaktır. Ayrıca fiziksel ritmin negatif döneminde olduğunuzdan beden daha az yiyeceğe ihtiyaç duyacak ve bu da irade kontrolünüzü kolaylaştıracaktır. Fiziksel dönemde yapmanız gereken şey enerji azlığı ile fazlalığını dengelemek için bedeni zorlamamaktır. Negatif dönemlerde hazırlıklı olun, sürüp giden hayatı daha dengeli adımlarla yaşayın. Kritik ve mini kritik günlerde fazladan özel çabalar gösterin. Pozitif periyotlar boyunca yeteneklerinizin tümünü ortaya koyun ve ondan makul şekilde yararlanın. Astroloji, biyoritim ve numeroloji konularında bizi takip edebilirsiniz. Mutlulukla kalmamız dileğiyle.